Le président regrette telle parole. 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 Vous percevez une chose à peine audible. Il est semble-t-il question d'un bruit insignifiant qui se love dans le pavillon de votre oreille. Ce froissement-là, est-ce votre oreille tout ouïe qu'il veut? Est-ce un soupçon que vous chatouillez le conduit auditif? Quelque chose qui crépite au loin? Un bruit de ferraille qui aimerait tant vous caresser? Un bourdonnement qui vient vous embrasser, vous l'entendez? Oui, à présent vous l'entendez. Un clic qui laisse tomber une goutte sur votre ouïe. Une poussière éclate sur votre tympan. Crac suffisamment petit pour passer en vous sans bruit. Et le silence se rétablit. Rien, rien. Ah oui, c'est là, le frémissement d'un instant. Ça gargouille gentiment le long de votre écoute. Tout ouïe, votre oreille tout ouïe, bout, capte en douceur un tambourinement et un ronflement qui veut lui aussi s'insinuer. Ça bourdonne autour à présent et vous vous désordrez au doux crissement. Un grésillement ainsi rejoint doucement votre oreille assoiffée. Oh, comme ça bouillonne et bougonne bien. Ce couinement léger comme une plume est le bienvenu. Cette infime rumeur ralente et en même temps le cliquetis que vous chatouille la peau de l'oreille.
Vous n'avez qu'à vous boucher l'écoute. Vous fermez vos oreilles. Vous l'essayez. Mais ça ne marche pas. Par toi, l'écoute. Et ça frappe à toutes les fenêtres, celles de votre oreille. Clinque à la porte d'un côté et de l'autre. Vos oreilles cornent de bruissement. Tous les gonds de votre système auditif grincent. Toute votre tête rugit et vibre dans les os. Paf! Un beau boum, ça tonne en dedans de vous. Esquis, cris, hurlant, furieux tonnerre, martèle et cogne. Bif, pouf, quelle jouissance, vling, vlang, un tumulte clairmonnant, une cabale divine qui se marre en vous. Du tonnerre, l'extase ébranle et fouette, comme ça braille, chiale, s'égosille et mugit au paradis des sons que vous vous écoutez. Vous entendez, vous entendez, vous entendez du son, du son. Vilt. Brom strelt ulerst euch dem Ruchtoch paof. Wer riefkiterk reprang pleer urst. Svalk drum vuch mofrimirst vram kurst mor. Erst raum. Sim skröp erst die stromp mao krien. Enfin le jour J. Ça y était, on allait battre la campagne de levure. Il faisait un temps magnifique et nous étions heureux de délaisser un peu notre clocher et sa culture de glaise. La croix estivale nous accompagna sur le premier tronçon du trajet qui conduisait le long du ruisseau aux lys. Nous étions peu bavards, mais jouissions du rayon des champs et de la lumière du chevreuil dans le matin à peine levé. Personne ne nous croisa en chemin, ni ne nous salua, si ce n'est un aïe galère. Weekend rando, weekend rando, zoye humi manumeo, deidabo kimas mekao. Weekend rando, weekend rando. Weekend rando, weekend rando. Perdu. Vu le firmament adventiste à la fin de la terre d'ombre, on meurt. Shh.
qui posa, elle dit, pan. Va ve, ouah, mal.
sigh. Ta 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 ti ti aïe Rug de val, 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 rug de
Mon vent fou, viens toi dans mon trou, que par mon trou le réel devienne réel, que par mon trou le monde advienne, par série d'œufs bourrasques et m'enfante, que mon vent fou m'enfante avec des sœurs. Avec ton effluve d'amalgame, ton effluve d'amalgame, ton effluve d'amalgame, ton effluve d'amalgame, ton effluve du pré sans arrêt, ton effluve de la prairie qui ne finit, ton effluve qui vivifie la complémentarité dans mon trou de vue. Je trouverai la lenteur de ma réversibilité. Mon coursier dans le sein de tes allures. Il est temps de m'appauvrir. De la décision. J'atteins le pays blanc, le lien quand il s'exprime maintenant.
où que je sois, j'appartiens à ce possible. Et aussi à ma ressource. Tu l'atteins ressourguerrer, se relever, issu de sourguerrer, surgir. Je barbote dans une rivière astronomique. Je pisse ma sorcellerie. Tout en même temps. Et tout en même temps que tout. Il y a des goélands qui traînent leur aile. C'est une aile qui traîne. C'est un fardeau à présent. Une aile sur le sol traînée par un oiseau. C'est un goéland toujours, même sans une aile. Ou plutôt avec une aile qui n'est plus une aile. Mais c'est un goéland toujours qui tire son aile à présent. C'est l'oiseau qui porte son aile à présent. C'est un goéland qui n'est plus au-dessus de l'eau, mais au bord de l'eau et sur la terre. Le bitume des ports, la roche des criques. Il est arrivé du ciel sur la terre avec un fardeau de marin qui ne peut plus voguer, mais c'est un marin toujours, même avec la mer en moins. C'est un désir qu'il traîne. Et quand le goéland regarde le marin, et le marin, le goéland, il n'y a que la mer dans leurs yeux. Et s'ils se regardent trop longtemps, il se noie. Dans la nuit de ton ombre, ha ! Dors en plein air puisque tu fais fi de la fatigue. Ha ! Tes pieds rêvent dans l'ombre. Ha ! Tes pieds chantent dans la nuit de ton ombre au soleil. Tes pieds chantent dans la nuit. Tes pieds chantent aussi l'ombre. Tes pieds chantent aussi. Tes pieds chantent sur le seuil du rythme étrange de l'errance. Ha ! Ton ombre dans la poussière de la terre. La terre, ha ! Passe. L'ombre rêve de tes pieds. Ha ! Dans l'ombre, une danse désorientée de tes pieds. Tes pieds, ha ! N'ont plus de raison. Tes pieds cherchent un rythme qui emporte tout. Ha ! La marche est un vertige dans le rêve de l'ombre. Ha ! Tes pieds dans le rêve de l'ombre. Ha ! Sur la ligne du chemin, mais c'est peut-être un pré, tes pieds se réveillent en sursaut. Tes pieds tracent en sursaut. Sur la ligne du chemin, tes pieds tracent les ébauches. Ha ! Le sommeil de l'ombre, les ébauches rêvent. Ha ! Le sommeil de l'ombre piétine les pieds de l'ombre le long de toi et toi de tout ton long traîné par le soleil. Ha ! Le long de pas et pas de tout pas long se sauvant du soleil. Ha ! Le long de pas et pas de tout pas long tenté d'en rester là mais non. Quand la bougie s'éteindra et la chose se terminera, et moi aussi. Inverse.
averse. Si vous ne dites pas ces trois mots, je ne m'arrêterai pas. Inverse, reverse, averse. Ni la chose qui doit pour vous prendre fin. Inverse, reverse, averse. Et là, tout de suite, j'aimerais que vous pensiez à un arbre. De telle sorte que d'ici, je puisse visualiser une forêt improbable. Tous ceux qui rentreront dans la salle ne verront pas la forêt que nous sommes. Ils sauront Dédale, le labyrinthe. Je ferai la voix du Dédale. Il y a quoi au-delà, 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 au-delà? La voix de la forêt répond. Regarde dans le miroir du monde. Avance dans le miroir du monde. J'ai de la joie à me faire anéantir dans le miroir du monde. Mais le Dédale ne voit ni n'entend la forêt. Il continue. Chaque fois, il y a une chèque, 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 il y a
Omar, Omar, attention, Osman, danger, danger, attention, tout.
Di progetto, di ripensamento, sul luogo del dire. Ic. La piena di definizione, di accreditamento. Est. Luogo di progetto, una volta di canto. Di ripensamento. Est. Una volta di canto. Locus est. Ic. Locus est. Di accreditamento. Ut multa di canto. Dire che sono quello che dico. Yeah.
trompe. Il trompe. Del detto, dell'interdetto, per dire di quello spazio troppo, troppo poco, lasciando troppo al poco, al poco troppo, dire che senza scopo in loco è un troppo riposo di imposture. Dire che quello spazio è nato di imposizioni figurali. C'è che dire. È preso proprio un gioco che vellica l'incefalo. Dove le aree di proiezione hanno funzione motoria e sensoriale. Dove l'invenzione pone germi di illusioni e finzioni. Dove abitare lo spazio è come abitare un tempo eterno. Dove le frasi. Carezze degli specchi, occasioni perdute senza appello, gli sbrancica palmo a palmo, le croste del tempo trasmutate in richiami flemmati, anche lì la materia astratta si apre graffiando gli spessori orientati verso creazione di pensieri in premeditati incontri a se stare sotto Saturno nel senso in taciturno notturno cosciente.